abantu muri Kongo barimo birukwa ko ngo n'abanyamurenge ngo bavuye ngo mu Rwanda n'abantu bake ariko ahantu hose bageze barirukanwa. Ijya video mwayibonye muri mwebwe aho bagenda bagasohora abantu barimo bakora impuzu zo gusona, bamwe babagigena imitwe bakabikamera, abandi babahunda mu mutwe ubwonko bugaseseka, abandi babanokora amaso, abandi babaca amatwi. Umuntu yapfuye baguma bahonda bakerera batimbagura bahonda yishe bakira inkoho bakubita umutwe baca bagira gute. So Kagame President w'u Rwanda hamwe n'uriya muhozi akunda kuyobora ingabo zo muri Kongo, go and fight for your people. Go and fight for your people. Bidashobotse fata video ugenda wereke UN human rights, ubereke bariko bakora iki kuri bano bantu barimo bahondwa mu mutwe ubwonko buseseka baburya. African so dumb. And abantu bahaguruka bigwaneho ugasanga UN mwagiye kugwana mwigwaneho. Kagame and Muhozi, go and fight for you people. Jewe ntabwo n'umunyamurenge bavuga ngo n'umuhutu, jewe ntabwo n'umututsi bavuga ngo n'umuhutu, but I feel so cold and you have a power for that. Go save abanyamurenge, go save abitwa ngo nabahima bagumaze bashake babahagarikira ifashanyo. I do not care. Save you people. Can you imagine abanyamurenge ntabwo ari benshi, abahima nta nubwo ari benshi, barimo bakora mu kazi, bare mu nyubako bakagenda bakabasohora bakababoha bakahonda mu mutwe ubwonko bukavayo ende bakaburya. One ntivuga human rights ntivuga, ariko batangura kwigwanaho ngo babafatiye ibihano. Please, if Imana ikora like this, if Imana ikora like this, I will hate him. I will hate him.
Burundi duherereye mu mujyi wa Goma ni ku kibuga cy'indege cya Goma aho mu kanya gatoya tugiye kureba abasirikare baturuka mu bihugu bitandukanye kugeza ubu amakuru angeraho nyine ni Tanzania na South Africa. Aha rero mureba aba ni aba South Africa, hano mu kigo cy'aba South Africa, ubundi ku kibuga cy'indege South Africa niyo yari hafite ibigo bitatu. Iyi ni militari ariko irimo iragira. Iyi rero niyo bagitwara ku kintu kimeze nk'ingorofani. Yusi niyo bita Sabasabara. Abazizi muze kumbwira uko zitwa sinishore sikovi.